Ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina. Iidahna kai pe si kubahan. Perdalanku pe ikalalina, setan iblis ipalosna. Kuasa nudi la ergegeh bangku, Tuhan saja man ikutenku. Adi nggeluh kalak ia, tutus pulung i bas gelarNa. Reh me Ia ku tengah-tengahna. Sabap enggo ipadankenNa. O Tuhan, kupinto Kam saja, memehi geluhku tiap jam. Amin tah kentisik saja kian, la ateku erleka ras Kam. Tiap wari Tuhan kap ras aku. PemereNa nge geluhku e. IangkatNa adi guling aku. TalukenNa iblis jahat e. Malem kal ateku temanina, keleng ate dengkap ras Ia. Shalom Permata Immanuel. Tidak terasa ya, kita kembali bertemu di acara PA kita. PA Permata kita sudah kita lalui dalam satu minggu ini. Sekarang kita kembali bertemu untuk memuji nama Tuhan. Kita berkumpul bersama walaupun kita tidak dapat berkumpul bersama-sama, namun tidak menjadi penghalang bagi kita untuk memuji nama Tuhan. Kita kembali bersama-sama memuji nama Tuhan di acara PA Permata kita. Walaupun kita tidak bertatap muka, namun itu bukan penghalang bagi kita. Jadi, mari kita sama-sama melakukan PA di rumah kita masing-masing, tidak melakukan PA bersama, namun itu tetap memuji nama Tuhan. Karena sangat besar kasih Tuhan akan kehidupan kita, akan menjaga kehidupan kita, mari kita tetap memuji nama Tuhan, kita menaikkan lagu pujian kita dengan kita bernyanyi Segala Puji Syukur. Untuk membuka acara PA kita, mari kita bersatu di dalam doa, kita berdoa. Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas jam berngi wari enda, o Bapa. Sebab tuhu malem ate kami i bas pengkelengiNdu nandangi geluh kami. Seh banci ka pe kami erkebaktian PA bas berngi enda. Amin gia i bas berngi enda kami lenga banci er-PA bagi biasana, la jumpa ras teman-teman kami Permata. Tapi kami tetap ersada i bas persekutuan kami, janah tek kami maka Kam pe ersada ras kami. Bapa, mari dage Kam si nutup pintu pusuh kami sada-sada, gelah banci kami kerina anak-anakNdu Permata radu ras reh ersembah ku Kam, janah banci tole pe igejapken kami kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bujur Bapa, reh kami ku Kam erkelangken AnakNdu Yesus Kristus si enggo mate i kayu persilang guna nebusi dosa kami manusia. Amin. Mari kita kembali angkat lagu pujian kita, kita memuji nama Tuhan, kita bernyanyi Dalam Yesus Kita Bersaudara. Teman-teman Permata, sope bengket kita ku firman Tuhan, mari dage radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 257, Siberitaken Berita Si Meriah, siendeken ayat 1 ras peduaken. Mari dage sipesikap ukurta, ertoto kita guna ngorati Kata Dibata. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu, o Tuhan, i bas wari si sendah enda, manaken i bas jam erpagi-pagi, seh i bas jam berngi enda. Tuhan tetap sekawal kami. Tuhan tetap si ngarak-ngarak dingen si masu-masu kegeluhen kami wari si sendah enda. Asa gegeh ngasupen kami, Bapa, i bas kami ndahiken dahin kami wari si sendah enda, Tuhan si masu-masu. Janah i bas berngi enda ate kami ngorati KataNdu si badia, KataNdu si meherga. Sampati kami, Bapa, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia si ringan i bas pusuh perukuren kami, gelah KataNdu enda ierti kami alu tangkas, dingen banci ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami, terlebih nandangi kekelengen kami senina turang kami, agi-agi kami Permata. Dage, o Bapa, i bas paksa enda ngerana dage Kam, sebab kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna megiken KataNdu. Reh kami ertoto man baNdu i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari i bas paksa enda sibuka Pustaka Si Badianta si jadi oratenta guna er-PA i bas berngi enda. E me kap ibuat i bas Kitab Matius bindu 13 ayat 36 seh ayat 43. Matius bindu 13 ayat 36 seh ayat 43, bagenda Kata Dibata. Jenari mulih Jesus itadingkenNa kalak si nterem e. Idahi ajar-ajarNa Ia, jenari nina man Jesus, "Turiken min man kami erti perumpaman sesa si turah i juma e." Ngaloi Jesus, "Si ngembur benih si mehuli e, e me Anak Manusia si isuruh Dibata. Juma e, e me doni enda. Benih si mehuli e, e me kalak si enggo ngendesken dirina man Dibata. Sesa e, e me kalak si ikuasai Iblis. Musuh si ngambur benih sesa e, e me Iblis. Paksa peranin, e me kedungen doni enda, janah si rani, e me malekat-malekat. Bagi sesa ipepulung kalak si rani jenari itutungna, bage ka me pagi i bas pendungi doni enda. Isuruh Anak Manusia e me malekat-malekatna gelah ipepulungna kerina si mabai manusia erdosa i bas kinirajanna. Bage pe kerina manusia si erbahan jahat. Jenari iambekkenna me kerina ku api, i bas api e tangis me kerina dingen seh kal suina atena. Tapi kalak si ngelakoken si ngena ate Dibata, ersinalsal bagi matawari i bas kinirajan Bapana. Begikenlah, adi lit kin cupihndu. Seh i jenda pengogen Kata Dibata kekelengen ni Tuhan, tema i bas PA sekali enda, e me kap, benih si mehuli ntah sesa. Temana enda pe kap penungkunen. Benih si mehuli ntah sesa. Kekelengen ni Tuhan, permata si nikelengi kami, enda me kedua kaliken kita jumpa, ya, secara labo tatap muka ntah pe er-PA bagi biasa, tapi radu ras kita i tengah-tengah rumahta masing-masing guna tetap muji Tuhan. Ya. Adina ngerana kita i bas berngi enda, kerna hal si mehuli ras hal si la mehuli, kebaikan, kejahatan, e tetap ka nge berdampingan i bas doni enda. Kata berdampingan ertina bagenda, i bas kiniulin e pe, tapi i bas si e pe, ntah i sekelewetna, sekelewet kiniulin e pe, lit denga ka nge kejahaten. I bas perbahanen-perbahanen si mehuli e pe, banci ka nge terjadi i sekelewetna, ntah pe i tengah-tengahna kerna kejahaten. Engkai makana bage tengah-tengah doni enda, i bas situasi-situasi si bagenda rupa, tetap lit. Labo mehuli kerina, atau sebalikna, labo ka jahat ka kerina. Tapi lalap me enda berdampingan, kerna si mehuli ras si la mehuli, enda lit situhuna tujunna. Selaku kalak si erkiniteken, bas pihak ja nge enda genduari posisina. Ya. Selaku kalak si erkiniteken situhuna iarapken tetap kita i bas posisi si mehuli, amin gia mungkin i sekelewetta e seh kal buena si la mehuli, si la ngena ate Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, bahkan i tengah-tengah doni enda ya, i bas jaman si genduari enda, i bas situasi si genduari enda, lit istilahna pe jaman serba sulit, ya. Bahkan melala kejahaten-kejahaten si bahkan lebih jadi pe asa si enggona, rikutken kerna situasi-situasi enda. Tapi uga kita selaku kalak si erkiniteken tetap ngasup ncidahken kerna si mehuli amin gia lit si la uli terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. La kita terpengaruh, tapi memang lit sada prinsip i bas kita. Uga guna tetap ngukurken dingen ndalanken si mehuli. E maka, erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta i bas berngi enda, enda tangkas kal amin gia anding-andingen ibahan Tuhan Jesus, tapi langsung ku bas pemaknaan. Ertina, enda labo sulit kal untuk ipahami kerna bahan oratenta i bas berngi enda. Kenca itadingken Jesus kalak si nterem, idahi ajar-ajarNa Ia. Ajar-ajarNa enda labo atena nungkun i bas jelma si nterem, tapi gelah tole atena ngaloken pengajaren Secara khusus i bas guruna, sebabna adina sinen i bas Matius bindu 13, ya, adina sibuka i bas Pustaka Si Badianta, ope denga oratenta berngi enda, Matius bindu 13 ayat 24 seh ayat 30, i je enggo ituriken Jesus perumpaman kerna sesa si turah i tengah-tengah page. Tapi kenca ituriken Jesus kerna si e, lit ka perumpaman kerna benih, lit ka perumpaman kerna ragi. Ngerana ka kerna uga istilah ntah pe kai nge enda maksud Tuhan Jesus ngerana arah perumpaman. Ertina bagenda, lit si enggo ituriken Jesus, tapi langa seh ku bas pemaknaan. Langa dat ajar-ajar e kai nge maksud Tuhan Jesus asum Ia ngerana perumpaman kerna sesa si turah i tengah-tengah page. Me biasa kang bage ertina, rasa penasaran lit i bas diri ajar-ajar. Langa kap terjawab. Kai nge maksud Jesus e? Litna sesa, ya, i tengah-tengah page, ntah pe gandum, asum si e. E maka secara pribadi kal nge atena erlajar, ajar-ajar e, gelahna ia ras guruna benar-benar memahami lebe kai nge enda pemaknaan, kai nge enda erti-erti si enggo ituriken Tuhanta Jesus Kristus e. Turiken min man kami erti perumpaman sesa si turah i juma e. E maka ayat 37 seh ku bas ayat 38. Nah, enda lit piga-piga tokoh, bahkan lit piga-piga kata benda si langsung ipetangkas. Si ngambur benih si mehuli, e me Anak Manusia si isuruh Dibata. Ise? Tuhanta Jesus Kristus. Ia mengajar jelma si nterem, Ia mpepalem kalak si sakit. Enda benih-benih si mehuli enda, ya, benih-benih si mehuli si enggo icecarken Anak Dibata, e me kap Tuhanta Jesus Kristus e. Lit inganna benih e icecarken, e me juma. Juma e me doni enda. Si seh kal belangna enda, doni enda tinepa Dibata. Benih si mehuli e, e me kalak si enggo ngendesken dirina man Dibata. Sebab ia ndai icecarken i bas taneh ntah pe i bas doni enda. Maka adina ia kin benih si mehuli, enda gambaren kalak si enggo ngendesken dirina, mereken dirina. Bage guna patuh, guna erkemalangen man Tuhan, guna tetap erpengarapen nandangi Tuhan. Sesa, e me kalak si ikuasai Iblis, si kin jahat perukurenna, bahkan sura-sura pe i bas perukurenna pe enggo jahat, terlebih kai si atena ilakokenna. Musuh si ngambur benih sesa e, e me Iblis. Jadi, kekelengen ni Tuhan, secara tokoh lebe enggo tangkas teridah. Lit i je ndai peran Tuhanta Yesus Kristus, lit ka i je peran kalak si tek, lit ka i je peran Iblis, lit ka i je kalak si terpengaruh, bage ka pe lit i je kerna doni enda si tuhu-tuhu mbelang kal. Si kin i je banci terjadi kejahaten, kiniulin, mungkin secara peganci saling mempengaruhi, mempengaruhi ku bas si mehuli, mempengaruhi ku bas kejahaten. Ya. E maka, sesa ras page e enda turahna ras-ras ia. Ertina bagenda, kekelengen ni Tuhan. Adina lit benih sesa e i tengah-tengah gandum e, ntah pe i sekelewet gandum e, enda adi lenga paksa rani, la banci ruah. Bage. Sebab adi iruah kari sesa e, ikut pe ras gandum ndai. Ah, merugi. Ya. Adi iruah sesa e, langsung ikut ras gandum ndai. Ternyata akarna enggo ersada ia bas. Enggo sikawiten ia bas bage. E maka kerugian besar-besaran adina misalna ruahlah, sebabna teridah mungkin, ya, kerna apai sesa, apai gandum ruah. Enggo banci teruah kari kerina ras gandum ndai. E maka, uga dage carana? Ya, tetap ia turah ras-ras, bertumbuh bersama. Bage. Saja asum ia erbulir, berbuah, enggo teridah situhuna buahna. Apai sesa, apai gandum. Berarti asum bertumbuh bersama langa bo teridah e. Apai sesa, apai gandum. Tapi kenca ncidahken buah, enggo teridah apai sesa e mekap kerna si jahat, apai gandum e mekap kerna si mehuli, enggo teridah arah buahna. Tapi adi langa paksa rani, jem lebe bertumbuh bersama ia. Permata si nikelengi kami i bas gelar Tuhan. Bas doni enda gia, kejahaten ras kiniulin berkembang bersama-sama, bertumbuh bersama-sama. Sieteh dage, sitandai dage, apai si jahat, apai si mehuli? Sieteh dage pasti bahwa si enda jahat, si enda si mehuli, janari teh kita. Janari dat kita. Adi langa teridah buahna, maka sibuktikan, oh, enda kepeken labo mehuli. Oh, si enda kepeken tuhu-tuhu mehuli, me arah buahna. Arah perbahanenna, arah perukurenna. Enda me buah. Permata, buah enda labo hanya pengerana ras perbahanen. Engkai maka bage? Pengerana ras perbahanen memang seharusna ia sendalanen. Makana lit istilahna sisi kognitif, pemikiran, afektif, ras psikomotoris. Enda harusna sejalan. Tapi lit kang deba kalak si ikataken ia bagi munafik nina, berarti enda lanai sejalan. Mungkin sisi afektif si lit i bas pusuhna lanai kari sejalan ras psikomotoris perbahanenna. Apakah setiap perbahanen si mehuli dimotivasi pusuh perukuren si mehuli? Nah, enda si banci ternyata menjadi sada tipuan i bas doni enda. Enda kap bagi sesa ras gandum si harus bertumbuh bersama ia lebe. Kejahaten ras kiniulin e bertumbuh tetap bersama-sama lebe, berkembang tetap bersama-sama lebe. Seh waktuna, nen buahna. Mungkin lit perbahanen si mehuli, tapi ternyata motivasi la mehuli. Buahna teridah kari. Tapi lit memang benar-benar bertumbuh berkembang secara mehuli, memang perbahanen mehuli, motivasi pe mehuli, buahna tuhu-tuhu mehuli. Enda me si ngena ate Dibata. Maka Tuhanta Jesus Kristus bagenda nina i bas oratenta. Bagi sesa ipepulung kalak si rani, jenari itutungna. Bage ka me pagi i bas pendungi doni enda. Pendungi doni enda labo ise pe metehsa katawari waktuna. Ya. Pendungi doni enda labo ise pe metehsa seakatan Bapa ngenca, Dibata Bapa si i Surga. Tuhanta Jesus Kristus pe, untuk kerehenna si pedua kaliken, labo ietehna. Terlebih ka kita manusia. Ya. Enda belakangen enda dah kam i bas masa-masa merebakna virus COVID-19 ntah pe corona enda. Ma enggo ka nge enda lit sekte-sekte pe, ya. Si ibabana warga gerejana minem inemen bagi sejenis disinfektan, e makana enggo ka lit si mate, enggo ka lit si sakit. Apakah masa COVID-19 genduari enda, enda merupakan pendungi jaman? Ya. Karena setiap pandemi 100 tahun sekali, sepertiga manusia i bas doni enda mate ntah pe bene. Nah, jadi enda secara ilmu pengetahuan, ya, pandemi 1920, pandemi 1820, sepertiga manusia di bumi. Nah, jadi kekelengen ni Tuhan, menghadapi si bagenda rupana, apakah memang kita langsung beranggapan bahwa setiap pandemi adalah akhir zaman? Terlebih kam, agi-agi kami Permata, si terus ngoge i bas internet. Kai belakangen enda, mungkin kam pe enggo ka datndu enda i bas media sosial. Ini huruf corona, enggo ka igambarken 666. Oke. Ternyata huruf corona enda ia 66 totalna. Leketken corona 6 jadi 666, me labo valid datana. Adina bage, ma labo situhuna totalna 666. Jadi langsung ikaitken ku kitab Ketangkasen. Jadi si bagenda tentu man bandu agi kami Permata lebih kritis menyikapisa, ya. Labo kita perlu metehsa katawari pendungi jaman e. Labo kita perlu mereka-reka atau menebak-nebak atau bahkan menganggap sekarang kerna pendungi jaman e. Enda labo urusenta situhuna, kekelengen ni Tuhan. Tapi asum wari pendungi, i bas pendungi doni enda, isuruh anak manusia malekat-malekat mabai manusia erdosa i bas kinirajanna, bage pe kerina manusia si erbahan jahat. Ambekkenna kerina ku api. Jadi, kekelengen ni Tuhan, enda tempa-tempa kita ngukurkenca, berarti genduari enda lenga kap bo teridah kal nge uga penghakiman nandangi kalak si jahat. Ya. Buktina pagin. Si lenga bo sieteh katawari waktuna. Berarti genduari enda kita i tengah-tengah kegeluhenta hanya sebatas bagenda. Menilai, ngidahsa, enda mehuli ntah lang, e maka pilih sue ras kata tema i bas PA-nta sekali enda. Benih si mehuli kah ntah sesa? Kerinakah kalak Kristen enggo benih si mehuli, atau lit kalak Kristen enda sesa denga? Banci kin kari lit perubahan antara benih si mehuli ras sesa? Adina enda la anding-andingen, la banci. Ya, adina ia enggo jadi benih si mehuli, ia akan benih si mehuli terus. Adina kin ia enggo benih sesa, ia benih sesa terus. Tapi karena enda anding-andingen berarti la tertutup kemungkinan, me bage? La tertutup kemungkinan. Adina mungkin sedekah enda lenga bo mehuli kal. Perukuren ntah pe motivasi lenga bo mehuli. Tapi akhirna reh dekahna timbul kesadaran. Akhirna reh dekahna lit tekad ras niat. Banci berubah menjadi si mehuli. Jadi man bandu kam kekelengen kami Permata, rudang-rudang i tengah-tengah gerejanta, hari Sabtu enda pagi, enda hari ulang tahun adek-adekta KAKR 130 tahun. Kam, abang ras kakak Permata. Uga pengaruh si ibahanndu, enggo ibahanndu, bakal ibahanndu, guna banci mempengaruhi agi-agita, anak-anak KAKR-ta, ya. I bas idahna kam kakak abangna, subuk bas tengah-tengah jabu. Apai ka genduari enda kita enda? Dekahen nge kita rumah bage pe anjuren pemerintahta. Uga kam kakak ras abang selaku Permata mereken pengaruh si mehuli man adek-adekta, kai contoh sederhana? Bertanggung jawab i bas dahin si enggo iendesken orang tua. E pe sada hal si kitik kal nge. Mungkin kam kakak abangna erdakan ntah pe nuci piring bage, Adi la tanggung jawabindu dahinndu, ternyata adik-adikta pe menilai ngidahsa. Eh, kuga nge enda kakak kami enda. Bage ya. I bas kita man, misalna ras-ras ras orang tuanta. Katakenna kari, kataken orang tuanta, "Yah, kam nakku, si maba pertoton. Guna man, mis ka toganndu," misalna. Mis ka menilai adekta, lit ka adekta anak KAKR. Kuga ka nge enda abang enda. Enggo ka la ka ia nggit maba pertoton. Ma, imulai i bas hal-hal si kitik lebe bas tengah-tengah jabu, i tengah-tengah keluarga, selaku abang, kakak ras adek-adekta, uga mereken pengaruh si mehuli. Pengaruh yang paling besar adalah dari tindakan, bukan dari ucapan. Bicara beluh pe kam kari menasehati, bicara beluh pe kari kam ngajarkenca agi-agita si KAKR denga, tapi idahna lebe arah kai si ibahanndu, e maka kekelengen ni Tuhan man jagan kal nge enda. Perbahanen-perbahanen, pengerana si ibahanndu, enda jadi contoh kepeken nandangi agi-aginta. I bas paksa genduari enda kita langa bo banci nterem-nterem pulung, e maka cidahkenlah i tengah-tengah keluarga lebe man bandu kam kekelengen kami Permata, cidahken lebe bas tengah-tengah keluarga, atau mungkin ndeher-ndeher rumahta, banci bage, gelahna banci idolakenna, dalam arti bagenda. Idola yang paling utama tentu Tuhanta Yesus Kristus, ya, tapi la tertutup kemungkinan maka adek-adekta e pe, KAKR e pe, banci mengidolakan kakak ras abangna, me meriah kak bage, ya. Idolakenna kam, bertanggung jawab i bas dahinndu, idolakenna kam, banci jadi contoh, banci jadi teladan, idolakenna kam, ih, aku bagi abangku lah aku, aku bagi kakakku lah aku, e bage. Jadi, enda merupakan pengaruh si mehuli. Alu bage, adina kam kin benih si mehuli e, si jadi contoh, si jadi teladan e, la banci lang agi-agita pe. Ya, labo mungkin ia jadi sesa. Karena contoh si idahna pe enda benih si mehuli. Marilah cidahken buah-buah si mehuli. Ingat, karena gandum ras sesa banci terbedaken arah buahna. Janah seh pagi waktuna, maka si iselamatken Tuhan tentu kalak si tetap bagi si ngena ate Tuhan i bas perbahanen si mehuli. Ya, jadi bagenda me kata Dibata i bas berngi enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan, kataNdu si meherga, si enggo ialoken kami i bas berngi enda. Bereken gegeh ras kengasupen man kami, sampatiNdu alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, guna kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka bengket kita ku diskusi. Ya. I bas diskusi enda enggo banci iogekenndu. Diskusi si pertama, si perdiateken i bas bimbingen PA Permatata. Si pertama e mekap, cuba diskusiken, kai saja bentuk-bentuk sesa si turah i sekelewet Permata GBKP, bage pe KAKR GBKP si mungkin banci menghambat pertumbuhenna. Si peduaken, gereja selaku perjuma i bas konteks enda menurutndu ras usulndu, kai nge perlu ilakokenna gelah benih si mehuli i bas Permata GBKP, bage pe KAKR GBKP, banci tetap bertumbuh dingen erbuah alu mehuli? Si peteluken, cuba diskusiken piga-piga contoh kepedulian Permata GBKP si banci jadi usihen man KAKR GBKP. Si peempatken, bahanlah perencanaan aksi i bas HUT KAKR GBKP tahun enda, si mpegegehi KAKR GBKP gelah tetap turah mehuli. Ia enggo iogeken temanta, kerna diskusi enda, enda sekaligus enda ras aksi si pemena. Kita ndiskusiken kai bentuk-bentuk sesa. Jadi sesa ndai e mekap kerna kejahaten si la mehuli, si turah i sekelewet Permata GBKP. Bage pe agi-agita KAKR si banci menghambat pertumbuhenna. Lingkungan pergaulan mungkin ya, si banci mempengaruhi, akhirna ngikut ku bas hal si la mehuli, ya, subuk i tengah-tengah masyarakat enda, i bas pergaulan enda. Enda pe banci, misalna, kerna kalak si nguda denga enda genduari kam, kekelengen kami Permata. Hati-hati terhadap narkoba. Nah, enda pe pengaruh si la mehuli. Pergaulan-pergaulan bebas. Nah, ya. Judi ras kai kerina. Enda bentuk-bentuk sesa. Ola kari la gejap maka enda enggo mempengaruhi ku bas hal si la mehuli. Si peduaken, gereja selaku perjuma, kai nge usulndu si perlu ilakoken gelah benih si mehuli i bas Permata, bage pe KAKR, banci bertumbuh dingen erbuah alu mehuli? Kuakin kira-kira siakap enggo sijawab i bas pusuhta sekalak-sekalak, mempertahankan benih si mehuli, labo hal si mesuna. Mempertahankan kebaikan, labo hal si mesuna. Kinirsadanta ras Tuhanlah tetap ipekena. Pertotonta ras Tuhanlah tetap ipekena, luar biasa. La kita terpengaruh sitik pe. Nandangi kejahaten amin gia iakap manis, ntebu buahna, tapi labo jore kedungenna. Nah, jadi ertina, adi hubungenta tetap ras Tuhan sipekena, siidah nge, ya, i bas kam Permata. Nterem nge, la terpengaruh uga pe lingkungen e, la terpengaruh. Jadi enda man pertahananken. Coba sidiskusiken piga-piga contoh kepedulian Permata si banci jadi usihen man KAKR GBKP. Ya, kai nge enda kira-kira akapndu kepedulian Permata GBKP kinirsadan arihndu? Ya, guna banci ncidahken usihen man agi-agita. Uga ka kerna banci ka kam i tengah-tengah Permata enda sada ras si debanna teridah perhatin, kunjungan terhadap yang sakit enda me enggo ilakoken Permata rusur jadi usihen pe nandangi agi-agita KAKR. Saja si peempatken enda, perencanaan aksi i bas HUT KAKR, biasana ibahanndu nge enda perayaan ulang tahun, tapi sekali enda aksi enda lenga ka bo banci sidalanken, lenga kita banci pulung terem-terem. Nah, ya. Jadi karena aksi enda mungkin agak terkendala sitik i bas situasi genduari enda. Jadi enda me ia kesimpulen i bas diskusinta PA sekali enda, bujur. Jadi, seh me kita i bas pepulung persembahenta, iherta pepulung persembahenta, mari dage rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 289, lalap sikataken bujur, enda kari siendeken ayat si pemena saja. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si linggementa, malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Mari siendesken persembahenta, syafaatta, janah situtup me enda PA-nta. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, kami tetap ngataken bujur man baNdu, o Tuhan. Sebab tangkas tuhu igejapken kami tengah-tengah kegeluhen kami enda. Tuhan kap tetap nemani, Tuhan tetap njagai, dingen Tuhan tetap masu-masu kegeluhen kami. Sada bagin Bapa i bas pemereNdu, subuk kempak orang tua kami, bage pe man kekelengen kami si enggo erdahin. Tuhan kam enggo masu-masu pencarinna, alu meriah ukur Bapa enggo iendesken kami sada bagin i bas paksa enda. Pasu-pasu persembahen si enggo ipepulung kami enda. Bagi si ngena iakap Kam, banci ipakeken guna reh belangna Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu pe orang tua kekelengen kami si jadi saluran berkat, saluran pasu-pasu man kami anak-anakNdu. Pasu-pasu pe pendahin anak-anak kekelengenndu Permata. Alu bage Bapa, arah persembahen si enggo iendesken i bas berngi enda. Enda mahanca gelar Tuhan tetap terpuji. Tuhan si masu-masu pendahin orang tua kami, Tuhan si masu-masu kerina dahin si nidahiken kekelengen kami Permata, terpuji gelarNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe ertoto kami, o Tuhan. Endesken anak-anak kekelengenndu Permata enda. Bereken tetap gegeh kengasupen man bana, guna tetap mempertahanken kiniulin-kiniulin, mempertahanken perbahanen-perbahanen si mehuli, perukuren si mehuli. Alu bage Bapa, tangkas me ia me benih si mehuli e i bas doni enda, si tuhu-tuhu mereken ngaruh si mehuli. Terlebih Bapa nandangi keluarga, subuk orang tua, bage ka pe agi-agina. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe i bas paksa enda ertoto kami, o Tuhan. Lit denga me enda kerna kejahaten-kejahaten i bas doni enda. Sampati kami, o Tuhan, mabai terang, alu bage Bapa kejahaten i bas doni enda pe tambah warina reh benena, seh wari pagi i bas pendungina i bas doni enda. Tuhu-tuhu icidahken Tuhan, maka kerina kami anak-anakNdu si iselamatkenNdu tetap setia guna ndalanken perbahanen si mehuli. Bapa kami si ni Surga, bage ka pe, o Tuhan, ertoto kami i bas situasi pandemi, e me kap Covid-19 ntah pe Corona enda, selaku anak-anakNdu si nguda denga, terlebih Permata i bas berngi enda. Ertoto kami, o Tuhan, mekuah ateNdu Bapa, gelahna Tuhan tetap ncidahken kuasa Tuhan. Tambah warina, enggo reh benena, kerna virus Corona i bas doni enda. Tuhan, adina lit si sakit, si positif terkena virus Corona, pegegehi ia, Bapa. Tambahi gegeh kengasupenna, bereken ia kesehaten, o Tuhan, gelah ia jadi saksi kerna kuasa Tuhan si enggo erdahin i tengah-tengah kegeluhenna. Reh teremna si isembuhken, reh teremna si iselamatken. Alu bage, Bapa, labo kami italuken kerna kuasa-kuasa doni enda, sebab kami tetap erpengendes man baNdu. Bapa kami si ni Surga, i bas berngi enda pe, i bas istirahat kami. Tuhan si masu-masu, gelahna i bas istirahat kami pe aloken kami kedamen, ketenengen si rehna i bas Tuhan nari, guna ngaloken wari si mbaru pepagi i bas perkuah ate Tuhan. Enda me Bapa, endesken kami persembahen kami, pertoton kami, sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari kita pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dulu si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita.